Tolih, ngébot. Borang raga tuyuh uyak gaé. Ida dané. Angkel kéné awak ajak berag kéné. Punapi gatra? 2003, buung cang meli. Semangat. Adi buung ci, liak tapak, liak ci tapak. Godo bapasil tuh. Eh, aduh. Om Awighnamastu Namo Siwa Budaya. Inggih. Ida dané penonton sané kantun susatia ring sesolahan Dramaga. Ring galahé becik puniki, purun titiang nyinayang padéwékan. Gumanti wantah titiang saking sekaa Dramaga, Darma Gita Laksana, Banjar Sumuh, Désa Dauh Puri Kauh, Kecamatan Denpasar Barat, pinaka duta Kota Denpasar. Wenginé mangkin jagi ayat ngaturang sesolahan sané marupa drama gong. Inggih. Ratu Ida Dané penonton sinareng sami. Mungguing bantang cerita sané aturang titiang wenginé mangkin, boya ja wénten sios mamurda Bangsing Windu Kencana. Bangsing Windu Kencana. Inggihan bantang cerita sané aturang titiang, boya ja madasar antuk purana punika taler itihasa, sakémaon wantah kekawian. Duaning meled yukti manah titiang nulad pamargin Ida Sang Hyang Kawi Nguni, sakémaon dukapan sida antuk titiang pacang ardi kaulangun. Punika ké makawinan pamekas majeng ring para sujana. Mangda sida micayang titiang piteket lan pawarah-warah. Mangda sida anggén titiang titi pangancan kapungkur wekasan. Utamanipun ring sajeroning nglestariang lan nglimbakang seni lan budaya. Inggih, Ratu Ida Dané penonton sinareng sami. Kadi asapunika pinaka purwakaning atur titiang. Om Sriyam Bhawantu, Purnam Bhawantu, Sukham Bhawantu. Manis. Yén duduk mangali-mangali sambrak. Ané orangan rama gong sing antusias kéné penonton tepuk tangan. Aduh. Gargita paripurna liang bayu, eh. Né makrada kéngkén. Muruk di Banjar Sumuh sing taén ada nak mabalih. Tiang terus terang kémanten niki, tapi semangat luar biasa. H-2 sambrak. Penonton Banjar Sumuh ke banjar. Kalau sing ada nak latihan. Aduh, pengman masih ngiter kalangan kok lah. Kéné beberat dadi pragina pesu paling malu. Yén sing ngidang ngaé kedék, ket si duri sing ada nak mabalih. Titiang nunas ring ida dané sareng sami. Anggiang ngampek jam 12 peteng malih jebos nggih. Tonton ja titiang Rama Gong saking Banjar Sumuh padana nah. Seka Drama Gong Darma Gita Laksana, tepuk tangan. Asané kurang meriah, ijantuk né odong-odong, tepuk tangannya dong. Aduh. Terus ada tepuk tangan, buduh aja onyo. Nah, sing kéngkén. Kéné pedampiak ida dané mabalih tiang suksma ping banget. Om Swastiastu. Semangat biarpun Rama Gong sing taén nak ngupah. Aduh, tungkul konyang balih Mahabharata gitu. Kalau sing kéngkén di Mahabharata ada tutur né maguna masih. Mahabharata tu luung, kéto koné tiang sing taén mabalih. Aduh. Nah, gelis satua, pang sing jauh menyimpang. Adané jani déwék dini. Ngiring Ida Dwagung Putra, Ida mapesengan Ida Radén Surya Kencana. Nunas ajah lantas dini di pasraman Wanagiri. Wana sing ja ada lén alas, giri sing ja ada lén gunung. Pamungah alas kalawan gunung apa? Beburon kalawan entik-entik. Pidan lén raga muruk di sumuh, di kota, akasaka, Pak. Hiburan aluh ngalih. Yén jani raga di alas, menyama jak beburon entik-entik. Kalau sing kéngkén, raga dini ngiring Ida Dwagung Putra di pasraman Wanagiri nunas ajah ring Ida Hyang Begawan, bareng raga maan kretés sedua kebedik. Aduh. Aduh, yén makéné nak mabalih uli pidan semangat yang jodoh tiang ten maan ket jani. Malih jebos nyén nyedot kén tiang, alih tiang di belakang. Promosi kedék niki. Aduh, tiang nak sing didian, ngelah tiang nyama sing dén pesu si malu. Jak pragat pesu si duri. Lén, dedané bebok balih, busai manjilir. Aduh, Lir. Lek, cang ajak ci, Lir. Wéh, moné semangat masa PKB. Ida dané bebek mabalih ci. Aduh, lek cang ajak ci. Semangat. Aduh. Itung ci kéngkén jani bekéné pesun ci. Cang nu kiap tawang ci, Lar. Hah? Cang kiap matan cang nu né. Né makrana ci kiap kéngkén. Cang mabalih sepak bola bisa nyo. Aduh, mana sih ci kedék, Lar? Oh, Piala Dunia. Apa menang? Apa menang? Apa menang? Apa menang? Cang sing nawang. Cang balih TV, bi doang ci. Ci mabalih TV apa ci TV balih, oh? Tuh, cang orang balih TV. Oh, ci pabalih ya TV. Ah, cang balih. Nah, Kéngkén ngitung ci cang bareng gén. Bareng ci kéto. Ah, artiné aduh, Lir. Kéngkén, Lan? Tolih nak ida dané, Lir. Pedampiak mabalih. Tumbén cepuk cang kéné penonton cara nak balih sepak bola ji. Oh, ci. Ah. Cara di stadion. Sapa ida dané, Lir? Sapa ida dané? Cang nyapa? Oh, dengan bahasa Bali pangastungkara panganjali umat raga. Oh. Ci ba nyapa ida penonton? Wéh, suba. Nah, cang kéné nah. Ci. Oh. Oh. Sopan santun harusnya. Ah, étika. Étika. Yén ba menyapa ida dané harus sikap sopan santun. Tegak, tolih kiri. Tolih kiri. Tolih, tengah bot. Aduh, Lir, ida dané tolih né di kiri. Oh, gitu. Tolih malu, né di tengah, tolih malu, né di tengah. Oh, artinya langsung mesti jani. Tondén, yén harus dengan senyum, Lir. Senyum, senyum. Nah, gitu. Aduh, bakat penatur janji nak. Nah, lanjut, Lir. Sapa? Om Swastiastu. Nu ada penonton, Lir. Oh, ci. Adi sing ada nak saur, bongol mirip lah. Bongol. Jumun, Lir. Jumun. Ida dané sareng sami. Yén wénten semeton titiang timpal titiang ngucarang Om Swastiastu. Durus cawis Om Swastiastu, wénten. Lir. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Om Swastiastu. Sing masih jelar. Nah, segar ci jani buah. Segar ci. Ratu ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Lar, cang ka mulih. Eh, coba peluas pekarang ci malu dija ya ci pelih pidan. Cang ka mulih. Ida dané penonton sentimen cak cang né. Ayo, buka ci, buka ci, Dik. Ci harus semangat, Lar. Engkén to? Semangat. Semangat. Raga ada dija? Di Pasraman Wanagiri. Pasraman Wanagiri. Ngiring Ida Dwagung. Ngiring Ida Dwagung Putra raga Duta Seni Kabupaten. Tadi kabupaten. Apa? Kota Denpasar. Kota Denpasar, DKD. DKD. Jadilah tuan rumah yang baik di rumah sendiri. Ah, cara slogan Kota Denpasar. Oh, raga Denpasar memberikan contoh kepada ida dané sareng sami. Oh. Bagaimana sebaiknya menjadi tuan rumah yang baik. Agar bisa menjadi kotaku rumahku. Kotaku rumahku, rumahku, yang berwawasan berbudaya. Budaya. Artinya raga ngajegang seni lan budaya Bali, Lir. Ini di Kota Denpasar. Di Kota Denpasar, engkén? Raga wenang melajahang déwék. Melajahang angga. Oh, melajahang raga. Salah satu cara itu kéngkén sih, kéngkén, lah. Kéngkén, kéngkén? Jani cara ragané melajah berkesenian. Berkesenian. Berdrama gong. Drama gong. Salah satu seni yang hampir ditinggalkan itu kan drama gong. Drama gong. Ah. Nu di era zaman 80-an tawang ci. Sebelum tahun 80-an. Ida dané sareng sami cingak wénten seniman 80-an riki. Wéh. Yén bo ya gong. Yén bo ya gong. Ci awak-awak ci kiban silan sugro. Artiné walaupun nak yén apa adané apa orang? Doh sing bisa cang orang ci. Oh. Di samping I Agung sih itu lah penggagas drama gong ada masih. Nyén, nyén? Itu Bapak Pujo. Bapak Pujo, tepuk tangan majeng ring kedua senior niki. Tepuk tangan, ah. Ada né raga dini, ngiring Dwagung Putra. Ngiring Ida Dwagung Putra, pusing ngal kasep lah. Kasep, ah. Jadi tangkil Ida Dwagung Putra. Tangkil Ida Dwagung Putra. Nah, ci nangkil jani kén Ida Dwagung Putra. Lugra, lugra titiang Ratu Dwagung Putra. Duaning sampun tajem Sang Hyang Baskara Dipati, durus-durus medal palungguhan. Lugra matur sisip titiang Ratu Dwagung Putra. Kadi rasa angob manah titiang ngantenang pamikiran Ratu kadi mangkin. Nunas sugra titiang Ratu Dwagung Putra. Yukti patut pisan sakadi atur nyaman titiang galar, indik bawa, téja muah kagungané, nunggil. Paman. Iya. Paman Galar. Kéto masih Paman Galir. Kéwala Paman da bes sanget buka ngajum anggan gelah. Sawiréh sahananing manusané ané madan maurip di jagaté, tuah muponin karman ané suba liwat nyentuh Paman. To té mawinané jani, gelah, Paman, kéto sarwa praniné makejang, patut yén iraga setata éling, samalihnyané ngrestiti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Lir, patut sakadi pawecanan Ratu Dwagung. Asing tinandur sarwa mupu. Asing tinandur sarwa mupu. Apa mula ci pidan? Apa mula ci pidan? To alah jani. To alah jani. Apa mula ci pidan? Cang biasané pidan mula jagung. Jagung mula ci pidan. Oh. Apa lah ci jani? Jagung masih alap cang. Kacang mula ci pidan. Oh, kacang alap mula cang pidan. Kacang masih alap ci jani. Oh, benar. Patuh masih, Lir. Oh. Oh, kéné bagus kok panjang. Bagus ci saja. Oh, kéngkén karma cang pidan. Wéh, wéh, wéh. Oh, ini cara ci. Ada anjing kan bakalir. Aduh, kéngkén dengan anjing pidan sebat. Paman Galar, sing dadi nak kéto kapining nyama tugelan. Mungkin luungné kapining anak, yén sing bisa tekén nyama tugelan, sing ada gunané idup dini. Mana polih, mana dia, Ratu Agung mau kenu rasa sareng nyaman dia. Nah, Paman jak dua, tegar pakin mai. Pamekasné jani Paman. Marasa ngayu bagia idep gelah buka jani. Doning maweh-weweh pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi marep kapining anggan gelah. Ada lantas gelah dini ring Paman ané madan di Pasraman Wanagiri. Nunas ajah-ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir, pamekas ring linggih Ida Hyang Begawan. Nah, buin ané jani, suba nyén panumayan gelah, puput ban gelah nunas ajah-ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Samalihnyané suba gelah kapica lingga tangan Ida. Duh, nyén satmaka cihna, asing-asing apa sané tunas gelah, suba nyén gelah kapica nyentuh Paman. Yukti Dwagung Putra, mending asing donat, cara jani, suba maan hukum laut, Dwagung. Hukum laut, predikat terbaik. Predikat terbaik. Sampun polih dalan lingga tangan Ida Hyang Begawan. Sudah diakui berarti. Sampun antar parikaman Cokor I Déwa nunas ajah ini ngiring Hyang Begawan ring pasraman. Saja, Paman. Beneh buka atur Paman marep kapining anggan gelah. Mapan suba panumayan gelah né jani, gelah lakar mawali ka puri, pang prasida tangkil ring Aji Agung, kéto masih ibun gelah. Inggih, Ratu Agung, yén sakadi punika pawecanan Ratu, titiang sareng nyaman titiang wantah siring, Ratu Agung. Nah, yén kéto, do nyén Paman tuna siaga marep kapining anggan gelah. Nah, jalan deh. Duh, Paman. Garja iwasin. Yén amoné kasrian pasraman Wanagiriné, kadi rasa baat kayun gelah ané madan ningal pasramané, Paman. Inggih, Ratu Agung, titiang pateh minab sakadi semeton titiang, nyaman titiang kali niki, nggih. Sang saja, kéweh kadi rasa ningal pasraman yén kéné kasrian. Bunga-bunga sampun mekar. Buron-buron sing ada né saling congkrang gitu. Beduh, landuh. Beduh, landuh. Ratu Agung. Bénjang pungkur wénten galah malih titiang ja sareng nyaman titiang ngiring Ratu Agung mriki mawali ka pasraman malih. Sampunang niki ampun. Saja, Paman. Mani puan yén ada galah lan ngiring gelah mai, pang prasida ané madan ka pasraman Wanagiri sing, Paman. Nah, jani lautang pajalané. Ngitangang buat tekén pau tanda-tanda di mantri. Yén satuang indikané suba liwat. Nyén bani kén tongos i déwék, nyén bani ngantenin tegak i déwék. Sing aja bani. Ulian ban kawibawan, ulian ban kaduaké. Sih. Sedeng mara lantas i déwék makletep nget. Sela genti mara teka utusan Swala Patera. Nyapa nyuwun minakadi titah Ida Dwagung Putera, sadinaning jani pang sida lantas i déwék tangkil. Nah, paling melah madabdab i déwék. Sayuwakti angob titiang ngantenang pamijil Palungguh Cokor Déwa. Iya nirkamoyan titiang. Waluya pati Ida Betara Wisnu angkat Palungguh Cokor Déwa, kadampingin antuk Ida Betari Sri. Sayuwakti angob titiang. Lugra, lugra, lugrayang titiang Ratu Dwagung Malingsir. Taler Ratu Dwagung Istri. Kasarengin antuk Ida Dwagung Putra. Dumugi titiang nénten kacakra bawa antuk wibawan linggih Palungguh. Sayuwakti napi sané sampun sida katur ring ipun I Agung, ring saparindikan kawéntenannyané minakadi linggih kaprabon Palungguh Cokor Déwa. Nénten wénten nyamén pada wad kaluihan agung jagat riki pamekasé ring Surya Buana. Lugra titiang Ratu. Man, da nyén paman ba sanget nyumbungin angan ngelahé. Adané puri Surya Buanané buka jani, tuah pangubaktin paman. Ngabih linggih gelahé madeg nata, kairing ban Yai Panjak ajak makejang, mawastu kerta jagat. Waduh. Sané mawinan kerta jagaté kadi mangkin boya ja wénten tios. Wantah Palungguh Cokor Déwa sané makawinan. Palungguh Cokor Déwa suéca kapining panjak, punika taler panjaké makasami, suwakti kapining Palungguh Cokor Déwa. Nika sané makawinan, suwakti kalawaning makaron asih, tunggal. Tunas lugra, pidaging nawegang titiang Ratu. Sayuwakti pisan aturipun I Paman Agung, taler masihipun I Paman Agung. Tiang sané nampingin beli sawai-wai. Marasa angob sayuwakti titiang beli. Yén amunika beli ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, taler pasuécan beli ring ipun I Panjak beli. Nika saminab tiang mawinan baktin ipun I Prapakih sareng I Panjak sareng beli. Lugra titiang Ratu. Dwagung Istri. Patut pisan sané sampun sida kuningayang Palungguh Cokor Déwa ring Ida Dwagung Lingsir. Ratu, Dwagung Lingsir, napi dah sané mawinan jagat puniki tertib wantah sangkaning pasuécan Palungguh Cokor Déwa. Nelebang ring sajeroning Sang Hyang Aji. Sama Wéda Dana katekening dana. Nika sané mawinan makasami panjak-panjak druéné sumuyug ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Lugra titiang Ratu Déwata. Mangda sampunang titiang gangsaran tindak kirangan wiwéka. Ngiring nyampa nyuwun minakadi linggih kaprabon Palungguh Cokor Déwa. Napi té sané mawinan? Semeng sakadi mangkin, Palungguh Cokor Déwa kasarengin antuk Ida Yanak, taler para baula, barudana mantri makasami, wénten ring kerta pabusana, tur sengkél pawacana. Lugra titiang. Paman Agung. Akéto masih Paman Anom. Titiang, titiang. Katekaning para bahudana tanda di mantrin gelahé ajak makejang. Makawinan gelah ngutus anaké buka paman, apang prasida tangkil buka jani. Ada ané mabuat bakal baosang gelah dini di Paseban Agung. Sing ja ada lén paman. Unduk ya I Cening Bagus, putran gelahé, suba madan pragat nunas ajah-ajah ditu di pasraman. Tur suba ngamolihang lingga tangan Ida Hyang Begawan. Unteng baos gelahé, wah katuju tekén ya I Cening Bagus. Ning, Cening Bagus Radén Surya Kencana Ida. Aji kalawan ibun I Déwa. Suba ngancan-ngancan lingsir, suba madan werda. Manut daging sastra agamané ning, ada ané kabaos catur purusartha. Dharma, artha, kama kalawan moksa. Adongan aji lantas tekén catur asramané. Jani mula galah ajiné luas ka tengahing alas. Bakal ngwanaprasta kairing ban ibun I Déwané. Kayun ajiné jani I Déwané bakal titahang aji ngentosin kaprabonan ajiné dini ngamel jagat di Surya Buana. Men, men, men kéngkén kapikayun ban cening? Bagus. Surya Kencana I Déwané. Nak beneh pesan buka baos ajin I Déwané. Ibu kelawan I Aji nak ngancan tuané. Men nyén lakar buin ngentosin linggih ajin I Déwané? I Déwa tuah putran ibu tunggal, ning. Sing nyanang yén Déwa buin mapineh. Cutet iringang kayun ajin I Déwané, ning. Inggih, nunas lugra matur sisip titiang Aji Agung, kénten taler Ibu Agung. Indik pasuécan aji, titiang wantah suksma, iriki ring Siwa Dwara sampun pulung. Sané mangkin niki aji titiang pacang ngentos linggih, titiang wantah sairing. Sakémaon aksamang pisan, kawimudan tur namet titiangé kalintang. Men, men, men kéngkén Paman Agung? Awak-awak titiang. Yén kadi sapunika Palungguh Cokor I Déwa, nika sampun ciptayang bakti ring Guru Dwimata, sayuwakti cita titiang wau. Kémaon. Dipet prada wénten Palungguh Cokor I Déwa kapiyambak. Wénten yén titiang dados pangabih Palungguh Cokor I Déwa. Panggihang titiang nampil Palungguh Cokor I Déwa sarahina. Lugra titiang Ratu Déwa Agung. Patut pisan napi sané sampun sida kaning ring patih druéné. Taler Déwa Agung Putra. Ritatkala Palungguh Cokor Déwa nelepang ring sajeroning pamargin Sang Hyang Aji, lugra titiang. Sapatutnyané pianak mula nginutin pamargi pinunas Ida Rama. Napi malih Palungguh Cokor Déwa sampun ngamolihang pasuécan lingga tangan Ida Anak Lingsir. Niti sastra, asta brata, danur dara, makasami sampun katelep ring sajeroning angga, sampunang Palungguh Cokor Déwa sumanang sai. Titiang Makasami sumuyug ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Sakéwanten lugrayang titiang Ratu Déwa. Men, men, men kéngkén Paman Anom. Yéning kawilih dadi, yéning dados titiang matur piuning, mangda sampunang titiang kacakrabawa. Ritatkala Ida Yana kadadosnyané pinaka tedung jagat riki ring Surya Buana. Risampunang Ida puput nglarang sané kawastanin Brahmacari. Wenang nglantur ring sajeroning pamargi napi sané kawastanin grahasta asrama. Bro di tiang. Adi Ayu. Né dadi misak beli, tekén unduk ya icining, wan kaliwat legan kayun aja keliru. Sayuwakti pisan. Sané mangkin yén amunika, punapi kayun ipun sami? Nah, nah, Paman. Dong, dong matur, Paman. Pang gelah tetimbang, kéngkén gelah bakal malaksana. Bro, titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Yéning nénten iwang antuk titiang matur, duka sané riin Palungguh Cokor Déwa ngwéntenang tel pawecana ring panjak makasami pamekas ring Ida Déwa Agung Putra. Mangda prasida jagat Surya Buana kalawan ring Candra Buana masikian. Lugrayang titiang. Mangda sampun I Ratu kasengguh ring jagaté sang murdaning rateng satya wacana tan nginutin pamargi uger-uger sikupan, éling-élingang dumun pamargi druéné duk sané riin mangda prasida masikian Surya Buana kalawan Candra Buana. Bener kéngkén, Paman. Awak titiang matur, Paman. Tapi kabaosan ring ané titiang, tapi kabaosan ring anu, patut-patut. Kémaon. Yén kayun-kayun malih, jagat di Candra Buana sampun kagebug, sampun rusak olih jagat. Sané wenang, nampéngan kedua putra, kaya cuit tentu. Putri Ningsih Perang sané wenang nampéngan kedua putra. Paman Agung. Atur Paman tekén gelah nak misi. Pamekas Paman Anom. Ya, Ratu. Gelah nu éling tekén sebayan gelah 20 warsa ané suba liwat. Kalawan putriné ditu di Candra Buana. Nanging guminé ditu suba nyak. Karejeg ban singa perangé, Paman. Nah, jani kéné, Paman. Pamutus baos gelahé. Pang sing gelah kasinengguh nitya wacana, lipia tekén semaya. Pang sing ulian wicarané, puriné dini rered. Mau Paman majalan. Alih-alih malu Putri Candra Buanané. Alih ya cening Candra Déwi. Pang kanti bakat ban Paman. Yén sing bakat ban Paman, kala ditu buin ngelah. Lakar ngadakang peparukan. Lugra matur sisip titiang Aji Agung. Yan kadi asapuniki pacutetan parung kadi mangkin. Bang Hyang, titiang nyihnayang cihna subakti maring Guru Rupaka. Bang Hyang titiang ruruh lampah liari Aji. Nénén malu cening bagus. Ibu nak sing mapisalah kaping pangubaktin I Déwa tekén puriné ning. Kéwala, yén mula kéto keneh I Déwané, sing dadi mula ibu lakar mungelen keneh I Déwané ning. Kéwala ibu marasa gardita nyining, sangkanan pangubaktin I Déwa kapin Ida I Aji. Nah, yén kéto, lautang I Déwa majalan ning. Kéwala pangidih ibu kapin I Déwa. Jalan nunas ica malu di mrajan ning. Dumadak-dumadik Ida pang suéca kapin paukudan I Déwa. Nah, Paman. Duaning suba putus peparuman ané buka jani. Pianak gelah suba sadia bakal ngrurug ia cening ayu. Lautang Paman majalan. Cai parek ajak madadua. Iring Paman. Adi. Dong da Anom matur kéto di ajeng parumané. Sing sajan mirib Anom ngerti, sing sajan mirib Anom ngerti, kénkén keneh benehné. Beli, né nang luar adéng-adéng yén beli ngraos kalawan ngangan buka titiang. I Anom sing taén marasa pelih, tingsal, rikalaning matur ring inggihan Ida Anaké Agung. Nom. Ya. Bena nak setata ngejang Anom tongos, ngejang Anom tegah. Pang nyidang Anom meli vila, pang nyidang Anom ngalih kasugihan. Yén ngadokang bena dadi parega sing kal mantut. Yén malu, maksud beli ngraos to, artiné da terus dadi pareg kan kéto. Suud mamarekang monto, to kapan Anom nyidang meli vila, to kapan Anom nyidang meli mobil. Yén bena nyidang meli vila, meli mobil, ulian kaduakang bena kénkén, Nom. Sih. Tuh, Agung, Agung, Agung. Uyar ikang japa mantra yan kasalimur dén ikang rajas tamas. Liu nawang tutur agama kéwala laksana jelék engkén buka beburon, da ngraos engkéto. Anom matakon kalawaning Agung. Agung kalawaning Anom, apa tugas sesananing raga dini? Tetugas sesanané raga mamareg. Pang setata éling, pang setata paek. Dadi pareg. Oh. Sesanan tugas pareg mula setata paek kapining linggih Ida Betara, kapining sesuunan. Yén ritatkala Ida ngruntung tel pawacana, singsal pamargin Ida, tan Ida éling ring angga, iraga ngelah sesanané pang setata Ida satinut ring sajeroning pamargi. Jani kénkén samayaning Ida duk sané dumun. Kadén beli ngraosang jani. Sing ada luih éngkén nyama di gumi kalajak seken-seken idup di gumi, dong dadi I Agung kéné ngraos. Jani kénkén unduk. Patuh cara jani, Agung kalawaning Anom ngaturang ayah, kerta masa, kerta to pang rayu, masa waktu jamané kénkén uling Kali Yuga pang dadi Kerta Yuga. Yén terus Agung ngaba laksana-laksana kéné, tinut nglantas kén para badamu, panjaké makejang. Nom. Mana? Sih, Anom cek lantang dadi satua, wé. Nutur Anom jani. Sih, cek lantang satua. Tumbén marasa buntul bena di ajeng parumané. Ulian di Anom. Ané ngranang I Agung buntul sing ja I Anom, kéwala ulian kadua kabisan Agung padidi ané ngranang Agung buntul, wiréh ngejang kata bisa, dadi kén pantes sing ada tongos. Bisa Agung dadi patih, kéwala dadi sesana sing ngemang. Dadi Agung patih, kéwala pantes matur sing ngemang. Nom. Né ba patih ulian nganggon kena ngalih gaé, ngalih PNS, ulian ngenjong pipis pasal kuda kena jani. Seumur hidup, seumur hidup, pipis anggon mayah ada kal gelak engkén raga, disubané ngelah kurenan panak, panak makan hasil. Nom. Nomo, kénkén. Sih. Duk ida masemaya. Saja. Atur Anom mara sing kéto. Beneh. Duk duang asa tiban né suba liwat. Saja. Yan pinah-pinahang gumi Candra Buana nak suba kagebug. Duang asa tiban Ida Dwagung Putri di Candra Buana duk Ida kari alit. Duang asa tiban suba liwat. Méh-méh jani suba dadi déwa hyang. Biin Agung ngraosang kéto, wartamana artita negata. Ané pidan né jani né kal teka iraga i manusa sing taén nawang. Apaké ia nu idup, apaké ia nu mati. Kéwala sangkaning baktin benoi dadi parekeng, kénkén iraga setata nunas ica, satinut kapining titah Ida Déwa Agung, jalanang malu tugasé, da gajih ké jemaahé. Nom, dong kalantang ban Anom. Da magenep satuangé, jalan. Nah, pang sing liunang raos, Anom. Pang sing masih Agung salah penampi, raga wak manyama, pang sing ulian gaé, raga pegat manyama, nyama, nyama, Betara Yama, nyama, nyama luung. Majalan, bedik. Nah, raos. Aing kan sekitar Agung majalan. Ané penontoné masuriak. Sira masuriakin beno. Masuriak. Nom. Dueg saja Anom nutur. Yén nirkamayang beno Anom waluya padi gedé sitiran. Luung saja tutur Anomé. Kéwala kebat Anom sing ngelah. Yén beno lén. Beno I Agung, waluya kadi kedis kukuran. Belog saja nutur kéwala kebat ngelah. Nom. Antos. Sing luung asané paningal maan ngriat. Jag saget suba lemah. Kéné ba di padukuhan lantas. Nuju sasih kapat dingin-dingin jeg leplep bepulas. Nah, kuala yén tengai raga bangun, ubuané nyén ngrunguang. Raga kéné misi ngayin ubuan. Semeng maguék kéto pang baang koné maman. Tengai guék kéto pang baang maman, kéto masih sanja. Dasar mula céléng lemo apa kadén to, Man. Buin koné raga ngayin kita. Yén ba ngayin kita berat ba. Yén sing raga makita, raga idup. Yén ba idup harus makita, pang ngelah kéné, pang ngelah kéto. Nah, kala raga eret indria bindik kéto. Dasar raga tua sing mula utsaha telarah pana karya sih baka-bakakan. Kén koné geginané to jemak, yén suba seleg, sinah raga mapikolih to. Tuh. Buina lantas kéné, semeng ba ka tegalé. Tengai maan mangaso, sanja buin ka carik, borang raga tuyuh uyak gaé. Angkel kéné awak jeg berag kéné. Ulian gaé ba ngajak berag kéné, pang berag to sepatang. Néh, néh, né gén kéné padahal nak tulang gén niki. Nah, kala sing kéngkén, sing kéngkén. Yang penting raga ba seleg magaé. Né keling jani dija ya kurené né. Ngelah kurenan cara kuluk peking. Kurenan jak memetog terus. Nah, to bosong jit nyi suluin. Eh, sing tau, sampai ada di sini. Yén moné kurenan nyi gedé sing tinggal nyi ling tuni. Eh, kan tepuk nih. Mih ratu. Benar kadangnya apa dogol ini nih. Tawang, kuat yang kurang nang gitu ngono. Togog, togog di bisanya ngesul nyi di sipah beno di bisanya. Beli nih kayak kurang sipah, itu sih kemoy lah kok jadi sok ngesul tuh. Mula ya nyi, mula kurang ajar nyi mula. Kurang ajar kéngkén. Wéh, sing tinggal sebang kuranan. Bebenah kurang sebang, sebang kuranan. Yén monto kulit nyi kuang materik to koné suluin nyi. Kéngkén. Wéh. Oh. Sing tinggal sebang kuranan mara bangun nang gaénang kopi, ba menci. Barang nang urin kucit apa kéné? Eh, Li. Yén beli nepung kuranan mapayas sing demen. Demen dong, Mbok, demen. Demen coba ya demen, ngudiang men pedih kéto. Gaé malu jemak, mara beno mapayas to ja iyu. Masa orang mapayas. Gaé kan kurenan beli lemah, peteng jak di kebon kan peteng sangat kéné kurenan beli ya. Bang ja nama payas kapan-kapan aé. Man beno ngalih kurenan nak ba konén magaé kéngkén nyi. Bang, kuranan weteng jaman cara jani dadi ibu gaul apa pang ten dadi nang ibu PKK apa. Meh, désa kéné. Yén moné kék potong nyi, boré kuang biang anté ké jang di pemelang kaing, kaing, kaing kéto cek. Kéngkén, kéngkén potong kéné. Hah? Cara kuluk peking kéné, Pak. Eh, kecil-kecil cabai rawit orang beli. Kéngkén to. Eh, bang, cang beli goyang. Aduh. Kéngkén. Bang. Kijap-kijap ja matan beli, bang, cang beli goyang. Eh. To tidak nak liu nyi ngoto kéto. Kéngkén mana? Dinan ini preliu sing dadi ngoto kéto. Yén makita ilin ajak dua kan kawan. Man beli. Wéh, nénéng malu. Kéngkén. Beli curiga kéné né. Hah? Yén kéné unduk ji sedina-dina ji jak setata mapayas. Apa sing jaban sing nah mitra? Apa to? Curiga beli sejabané ngelah mitra. Teng udanya mapayas ngedas lemah. Curiga beli kén cang lah mitra. Selingkuh kéto. Kéngkén sing curiga kéné, lantas cang kelakar sing semang pemain bodi ya. Kalau sing benah banyu orang kau biarkan nanti. Eh, eh. Beli curiga kén cang kéto. Coba nang kedang nah. Yén moné kéné iraga idup di désa. Di alas sebet kéné. Nyén anaké muani-muani truna-truna. Nyén nawang gamang ajak cuma mitra nyén. Nyén nawang ngaling dija dong aku. Gamang ajak mamitra kéto. Orang kalau sing benah banyu masat kalau uliang can nasi. Kéngkén to, uliang kéto. Kalau uliang can nasi prajani. Sing ngantos ben mani ben. Nah, né, né, jani né. Balik cang jani nah. Balik né. Beli ngorang cang mamitra, beli ngorang cang selingkuh. Mula saja, ya kan? Mirip cang beli nyén ngelah kenah kéto sangnya. Saru-saru kan beliau. Semengan nyemak tamak, nyemak capil. Sing tau nang cang beli, nyelat beli baju pemakus nang peganteng apa dan cerjani. Bakal dicari, jang beli tambah beli, jang beli capil beli, meseh baju beli. Ketemu lantas beli ngajak nyén jadi tu, sing tawang cang. Eh, pang berak sing ada tu. Hah? Pang berak beli sing nyemak kaya kéto. Dong sing beli ada nyemak kaya kéto. Ih. Kéngkén beli kaya kéto kaya kecare semang ba kecare tengai ke tegal kan nyemak kaya mamitra. Man baya kéto, cang. Aduh, masih sing ada kéto doang. Pikir, yang malu pikir. Eh, aduh. Aduh, wong iya masaut orin kanti. nanang. Wéh, wéh, to ba nyi ngelah panak, ajin panak nyi ngatua, ajak reramané bani nengkik. Kénkén to? Ajin panak nyi ngatua, ajak reramané nengkik, ia mamunyi. Nyi ngelah uruk-urukné to. Cang kena ramé ngelah panak kéto. Men sing nyi ngelah panakné makacang. Sing beli bareng lan ngaé panaké. Hah? Kadén mundur suba orin cang beli, hah? Cang nak sing marasa ngelah panaké. Sing beli marasa ngelah panaké. Sing. Pidan kadén suba orin cang beli. Cang nak cara semang mumpung nyuh kan. Awas suba tua, suba ruyut, ento tu suba sing nyidang magrépé-grépé kéné, bo. Nu masih kisah-kisah, apa adané tengangsah beli. Nak cara Grépé-grépé cang. Kalau dari nasi nenek nang, bedak subangon cucu, mana ada, Bang? Neng, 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 neng. Yang masih satu neng, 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 neng. Aduh. Aduh, néné, néné, bakanya ati ké nini jani. Nini jani né ba cerdas, kéweh ban nguluk-nguluk. Wéh, bapa sujatiné, eh, bapa. Cening sujatiné bapa ngelah panak. Mani da ngawang-ngawang nyén ngelah panak, apa sih kéto. Ning, Ning, nah, mai malu, Ning. Ning, teka mai, Ning. Nah, apa nak, Ning? Boleh nggak temen, Ning? Mana ikan, Ning, sayang? Sayang, sayang. Nen, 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 malu, nen. Apa daging ini? Sayang, daging itu. Aduh, Ning, pikir nak malu, Ning. Mémé lo, mémé suba tua. Masa mémé lo daging layangan? Lo ada bapan, Ning, itu. Tuh, demannya lekad panak, jani sing layang bener dagingné. Yo, daging layangan, lo, yo. Nah, mai, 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 malu, mai. Engkén, engkén. Layangan. Kadén bo gaéng layangan bébé, pokoknya. Lion nang benagén ning, lion benagén ning. Liang layang bo gaéng nang bo. Men layang apa kal daging? Oh, layang cara jani, Pak. Engkén layang cara jani itu. Layang kapal terbang. Oh, kapal terbang. Oh, pang engkén kapal terbang tuh, pang engkén. Pang bisa, siapa kapal terbang? Nih. Layang kapal terbang. Lén tetagihan ni jani. Tuh, berdua badan panak. Yén beli pidan nak lén demen layang. Oh, engkén. Layang pecuk-pecuk, oh, ka demen. Layang pecuk-pecuk, benar, benar. Wah. Layang kepal. Nak ada luungné layang pecuk-pecuk tuh. Ngaé kéweh, ngalih penékné kéweh. Di bonyak menék misi nganu, wé. Misi ngelopéng apa adané tuh. Oh, nah, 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 nah. Eh, kéné. Ning, jani sambil bapa di tegal, lan itu ngelayangan. Men, panak iluh dija. Oh, kami ada dahar kalau bawa kita. Oh, ya, kita lah, nak pasang kan. Ada apa? Kang kali jani, sing masih ngenah lawakné Mbok. Alin-alin kema, alin-alin mai, sing masih ada. Sing ya inget I Mbok, jani lakar ka tegal ngemaang i mémé lan i bapa dedaaran. Dong dija ya I Mbok? Mbok. Tiang kema mai, Mbok. Dong saget ba dini. Men panak kéngkén nulis dini, Mbok, dini. Apa bubar luh kéné majalan suba belateng. Antos Mbok malu. Mai ja, Mbok, paekin tiang. Mbok, makelo tiang ten taén magendui rasa kapining Mbok. Yén moné kadi rasa, Mbok, gargita manah tiangé. Ngelah buka i mémé, kéto masih i bapa. Ngelah adi bagus genjing kéto, Mbok. Apa buin ngelah Mbok jegég buka i Mbok. Kéngkén orahang luh, Mbok jegég. Ba sanget sadané luh ngaju Mbok. Masih luh kéné sayang jeg mémé jeg bapa. Magenep kéné. Mbok apa, Mbok sing nganggo. Ih, dong nak sebet kéto malu. Saja ya kéto. Da mamedih malu.